Yn gyntaf, golcha dy ffolen. Wedyn, rho twmerig ar y ffolen. Rho blawd ar y ffolen. Ar ôl hwn, rho olif ar y ffolen. Wedyn, rho halen ar y ffolen. Ar ôl hwn, cymysgu lan a marinate. Ti moyn aros marinate dy ffolen am 10 munud, wedyn ti moyn ffrio dy ffolen yn y pan. Wedyn aros nawr tan dy ffolen wedi ffrio. Nesaf, barod gyda sos. Yn y bolen, rho sos coch. Wedyn, rho sos barbecue. Wedyn, rho chili sauce ar y bolen. Ar ôl hwn, rho sos soia ar y bolen. Wedyn, rho mel ar y bolen. A wedyn, ti moyn cymysgu e. Paid anghofio dy ffolen ar y pan. Yn siŵr bod y ffolen wedi ffrio. Wedyn, rho dy sos ar y ffolen. Wedyn, cymysgu e. Dyma ti, ti'n wedi benni. Dyma ffolen fi yn agos, edrych yn nes, ond yw e. Gweinyr ffolen gyda rhes. Paid anghofio dy clysiau. Diolch yn fawr am edrych ar fideo fi. Welai chi cyn bo hir. Tara!